Kiyólla elóm ze zettáran foijjé ettáran loi eçé añára faida uthai farir de suru turu óre, ar endilla mouka honó añára no faiyum. Ar añára honó eçé zindigi bór tái zai faijjum de héen ó noó. Toi yar age 91 mazé accíl de, añárar fuañti hodún ham goijjíl de fuain, inti fañs kelas fori héçe zaiyóre de asé só kelasot golíl goi bóli. Toi óito fare, añárattú honó eddin zaga foille aijja za foribó, hailla za foribó, hotónot za foribó, yián honó biccác nái. No zai honó no faijjum, hámaká duñrai dibou dibou. Toi ze zettáran fori, ettáran ze cúndor gorí fori dóiti gile añára héçe zaiyóre elóm man de asé hazot golai goi. Onor fua góror mazé fonná forer né no forer, ar iskulor mazé forar né no forar, úde añára thiañ uá diri, mastor ókkole ki kissá hoiyóre furai der náki fonná forar, yián ó onorá de asé, onorár uore zimma asé. Ótolla မိဘ ဆရာ ဖူးဖုန်း ကလေး ဖူးညါကုန်း. Tuáñra zodi mazé mazé iskulor mazé aiyá soó de óito gile, honó uggúa mastor zodi gaali goré de óito gile, mastor íba tuáñre, bafma ókkol aiyá saá de no né, añára udún thiañ de no né, mastor ókkolottú uggúa de asé sinta tákibo, 24 gónta fuaindóre torki goríbolla, improve goríbolla. Toi íba base iskulor first time de asé parent meeting, parent meeting hoó de íba toi beci dami meeting, dami meeting de kiyólla eçé hotá hoibó de beggín elómor babote. Elómor babote duniyair mazé elóm hoó de yián beci dami de suru turu. Toi toskara goríbo de yián de asé beci dami. Toi dami de eçé parent meeting buli hoiyóre añára de asé bafma ókkole, mastor ókkole, fotóme fotóme ek zaga ekka dol ónnan, fuaindór elómot torki óibolla beci zorurot. Kiyólla fuain hodún raite dine 24 góntar mazé eçé mastoror hañsé táke de noóile 4 gónta, aró 20 gónta de asé añár górot táke. Toi górot táke de eçé mastore zodi foráibo forók, fuainde zodi fonná górot no forók de óito gile has no óibo. Ar de asé parent meeting matonor moksud óilde kessú mastor ókkolottú kessú lager de táke, ar bafmattú kessú unafura táke, mastor ókkolottú zeén táke endilla. Bafmattú unafura hoilé onor fuaware ki fonná ódde thaim mozin forar náki no forar, yián onorár zimma, onorár thiañ doódde, ín de asé zettáran diba doó, ín beci duk gorí doódde thiañ. Totolla onoráttu mazé mazé onorár fuainnúnore mastor ókkole ki fonná ódde forar náki no forar náki namman diyére zargói de yián onoráttu saá foribó. Ar mastor ókkolottu unafura hoódde, onorá zettáran doór ettáran yián zodi thaim mozin de doó de óito gile, fuaindóttu mastor ókkole thiañ foicá kúzon hoóde beci corom lage. Corom lage de fua uggúa thiañ ainnó né hoilé ebbar hoó, duibar hoó, fuaindóttu mastorore deite corom lage, mastorottú yó kúzite corom lage. Te yián zodi onorá yó zettáran fare de, bec kom óuk, zettáran fare ettáran de asé, yián de asé ekka thaimor uore di felon nan betor. Kiyólla ótolla elómdar ókkol hoiyé de မိဘ ဆရာ ဖူးဖုန်း ကလေး ဖူးညါကုန်း. Maa baf loi de, ustad ókkol loi zodi ere hámica zodi tatallukat táile fuaindór elóm de asé torki óibo. Tar de asé yián añárálla eén mouka óiye de, decót accílam de yá, añára de asé alot za fozil, zalot za fozil, bibinno dóronor hamot za fozil. Yián añárattú honomikká za no forer, honomikká za no forer de suruttún añárar fuaindóre añára zuddúr fari uddúr elómolla kucíc gorón nan beci zorurot. Ar elóm hoóde yián hoddúr zorurot keén de yián añára decót no faile yó eçé aiyóre ot fai. Ehón eçé aiccé de eçé bout dóronor manúic dukkót fori giyói, dukkót foijjé de bas manúic eçé decót accíl, beci só-sompotti loi, duan dara loi accíl, ítara de asé elómor yó no fore, sodori uore táikke dinari ham ó no gore. Te eçé aiccé ar eçé honó sodori no háçer. Kiyólla foicá aní no fare de surutor uore. Te elóm zottót nái, tattú duk goittó yó musibot óiye, solito musibot ói giyé goi. Te ze zettáran fonná foijjé, 4 kelas forók, 10 kelas forók, ze zettáran fonná foijjé de ítara fonná yián loiyóre, eçé aiyóre ki ór, solite asan ói giyé goi. Ótolla añárattú de asé elóm hoóde yián age decót táite no buzíle yó, eçé añára de asé beci cúndor gorí buzí farir, elómor kodor keén de, elóm hoóde yián hásil goille keén óibo de yián. Te añárar fuain fuaindóre añára 24 gónta mastor sófiye de asé beggín hoói diyé. Te añárattú góror mazé ude iskulot aiyé no aiyér yián saái baade yó fonná forer no forer yián saá foribó. Tóile fuaindó ude iskulot aiyér buli hoiyére onoráre bóñt diyére thiañgún loiyére iskulor mazé dibou. Dóro, ar bas kiyé de asé mastor sábe hoiyé fán de asé no diyére hái felaibóu. Hái felailé ítara ek mas, dui mas, tin mas dol óile de asé, ar de asé dito bór ói zaibói. Mastor yó zodi kúzat táke, ar mastor no kúzile yó fuain beggúne diyé, aññí di no fari, ehón corom lagibóu, etónor mazé ítarattu fonná bór ói zaibói. Ar base iskul hoódde yián age lóti añára accíl lóti kúlli, kúlile yó mazottu ek bosór de asé ítara no giya no goré, no kúle. Toi halotor uore no goré deri. Toi abbar zottót kúille, fuain ekká hom óile yó, fuain hom óile yó honó onorár fuaindólla, gunárinor fuaindólla faida ódde. Zetó fuain hom óibo, etó mastor ókkole fonná foraito fuaindór uzu de asé diyan diyére cúndor gorí ezon foti foti cekin gorí gorí fuaindóre fonná forai farer. Toi mastor ókkolólla hoilé mastor ókkole zettáran faibo fouk, ítara honó ze fuain hom buli hoiyóre honó fuain eri di no féler. Ei hísabe fuain hom óile yó añára tuáñrar fuaindólla fonnálla beci faida ór. Toi yián añárattú hámica monot raká foribó, hámica de asé kéyal raká foribó. Kiyólla fuain hóde mastororé eçé ude 4 gonthá táke de. Ar thaim mozin aiyér no aiyér mazé mazé onorá de asé mastor ókkol loiyóre foñtór lot faile, añár fua aiyér né, honnát zane, yían ekká onorá tazarot goríle bicí betor óibo. Te éilla goillé fuaindóttu uggúa uggúa dhor aibó. Ar de asé atikká uggúa macót 7tat duñri fonná foradde zagar mazé de onorá uggúa aiyér háddi soóde óite gile fuaindóttu uggúa dilor mazé dhor gulibó, mare añár bafe de asé eilla eilla mazé mazé saádde no niya, aññí no zailé mastor beggín hoói dibó, en hoiyóre fuaindóttu uggúa dhor gulibó. Toi yíanolla bóliyóre onorá mazé mazé tazarot goríba buli yó acá gorí. Kiyólla elóm hoóde yían zein loibó goi, sori, elóm hoóde yían Bormát zein loibó goi, añára buzí no faillé eçé añára bicí cúndor gorí buzí faijjí. Kiyólla elóm ze zettáran foijjé zettáran loiyóre eçé añára faida uthai farí de suru turu óre, ar endilla mouka honó añára no faiyúm. Ar añára honó eçé zindigi bór tái zai faijjúm de héen no. Toi yar age, 91 mazé accíl de, añárar fuain hodún ham goijjíl de fuain, intí fañs kelas fori héçe zaiyóre de asé só kelasot golíl goi bóli. Toi óito fare, añárattú honó eddin zaga foillé aijja za foribó, hailla za foribó, hotónot za foribó, yían honó biccác nái. No zai honó no faijjúm, hámaká duñrai dibou dibou. Toi ze zettáran fori, zettáran ze cúndor gorí fori dóite gile añára héçe zaiyóre elóm man de asé hazot golai goi faijjúm. Toi ze zettáran fori zettáran zodi cúndor gorí fori dóite gile héçe zaiyóre uggúa intarviu loibó, intarviu loiyóre kelas yíanor mazé golaibó. Toi yar age hoóidde fuain, intí bóle fañs kelas fori giyé, héçe giyóre de asé fañs kelasor mazé ítarattú uggúa de asé entán loi, entán loi bade ítara só kelasor mazé goi foijjé, só kelas foriyóre íte eçé aiccé de, graduate boniyóre eçé aiccé. Totolla añárar fuain eçé zodi fonná fori zaidde óite gile ude namor uore óile no óibo. Namor uore óile ehón de asé kessú fuain aiyé mastor ekká dóñk der fán lailé kiyólla eçé private bicí. Ekká dóñk der fán lailé inti neilé arekkanot zargói, yíanti neilé arekkanot zargói, kiyólla privateor mazé ehón de asé bas kiyé, cócodori babotor dóilla gorí félaiye. Cócodori hoité fonná uggúa zoddúr fora fore uddúr no fore, añár entán aññí loiyum, aññí banaiyóre aññí entán loiyum de suruté fonnáre baiththá baiththá fuattú fosón lage fán, folana mastor fonná forade bicí gom, aññí baiththá baiththá mazé furai di féler. Totolla yá board exam hoódde íba óile yían honó no háribo. Board examor mazé sual banaibó de eggúne, háribo de eggúne, ótoba yían no háribo de totolla, eçé baár zagar mazé board examor mazé paban no goríbo hoódde iskul ó asé. Toi yían faribó kiyólla, yían honó hókumotor giyá no, ín de asé community ye de asé ziyán goillé torki óibo, hoi goródde ekkán sis di suru turu. Toi fuainde yían tuwai tuwai ere de asé kucíc gorédde dahá zar baár zagar mazé. Mani, board exam noóile mastor ziín forar ín foriyóre mastor entán íba yó loibó de ana. Íba yó loibó de, eçé fonná no forailé de asé foraiyé fán goríyore entánot dibó de ín ar ígulé di félaiyóre ín loiyóre entán loi félibo. Ótolla añáráttu báfa foribó, añárár fuain siñçi miçi gorédde óite gile onoráttu de asé aiyóre dola ówa foribó. Ki fuainde enka gorér, keén iyé de, ki fonná no foródde né, keén de né. Toi onorá zodi mazé mazé dola ódde óite gile onorár fuaindor hál haliyotoré de asé beggúne buzí faribá. Toi beggúnore saiyóre añáráttu kiyólla e moukar mazé zodi añárár fuaindóre añára banai no faillé, óito fare añára zodi decót zai no fari de óite gile ehón mastor sóbi hoiyé fán añárálla 12 kelas fas óile muúmikkálla báfibo. Muúmikkálla báfibo hoilé ehón de asé musolmanor miyala fuain. Ó giyar mazé zaiyóre de Islamic University zaiyóre forer goi de ín, ehón NGO r iskulottú de asé list lor. Ei hísabe añára de asé French or mazé ham gorí, French ottú de asé na PUT óiye de asé, añárar eçé miyala fuain asé de suru turu óre, honó Islamic University mazé zaiyóre forer de asé né, ar foribó goi de asé né, hoiyóre talac goijjé. Etekkal talac no gorí, talac goijjé. E óito fare endilla goríyore, torki goríyore, ikká di feçaibólla, ó buan tóile talac etekkal de no goré. Yá ekalla goré. Toi yíanolla 12 kelas zodi clear gorí cúndor gorí fori félai de óite gile, añárálla eddin eddin yían ói aibó. Ar 12 kelas foriyóre yían ói no aiyé de óite gile beci fuain de eçé bútore bútore añárar uñra no dekí de Bormáttu 10 kelas fas ói aiccé de fuain ó, ódode university zaiyóre fonná forer goi. Toi endilla eddin eddin mouka ekkán na ekkán ói aibó. Decót za foillé hazot golibo, decót za no foillé eçé táile ódode zodi fonnáre fonnár dóilla foijjí de óite gile añáráttu hazot golaite asan óibo. Zodi fonnáre fonnár dóilla no fori, thaime thaime iskulot aibó, górot zaibo, endilla óile tar has no óibo. Onorá foicá dór dun, zettáran dór, ettáran beci dukkór thiañ, ín Bangla thiañ. Toi foicágun has ór né noór, onor fua uwá góror mazé fonná forer né no forer, ar iskulor mazé forar né no forar, úde añára thiañ uwá diri, mastor ókkole ki kissá hoiyóre furai der náki fonná forar, yían ó onorá dade di onorár uore zimma asé. Ótolla miba sera pupong kelle puñakong. Tuáñra zodi mazé mazé iskulor mazé aiyé soóde óite gile, honó uggúa mastor zodi gaáli goródde óite gile, mastor íba tuáñre, bafma ókkol aiyé saádde no né, añára udún thiañ dodde né, hoi mastor ókkolottú uggúa asé sinta tákibo, 24 gónta fuaindóre torki goríbolla, improve goríbolla. Toi añára de asé yíanoré báfi, ore muúmikkáre báfi. Kiyólla añáráttu elóm nái buli hoiyóre añárar decóttu neelai diyé. Te elóm nái buli hoiyóre neelai dilé yó, eçé honó añárar elóm foittó no der no, eçé añárar Bangla hókumote elóm de foittó der. Zanilé fonná kessú torki ódde private ottú. Totolla private or mazé aiyér né, nuaiyér, yián beggín añáráttu hámica, hámica añáráttu kasa óiye. Assalamu alaikum, buzí faijjó de.